serta pendengar yang berbahagia. Drama gong ini digarap oleh Sanggar Seni Banyuning, iringan tabuh Sanggar Gita Sunari. Adaptasi naskah dan sutradara Putu Satria Kusuma dengan para pelaku Ayu Sri Darmayanti sebagai Sukreni, Dewa Adi sebagai Ida Gede Suamba, Nengah Wijana berperan sebagai Mantri Polisi Gusti Tusan, Warta sebagai pelajar, Kipli sebagai pelajar. Istri polisi diperankan oleh Mang Ayu Karsa. Opas diperankan oleh Pasir. Pemeran Negara dan Gustam Purnada. Berperan sebagai Men Negara, Rinten, dan Dayu Bulan sebagai Ni Negari. Hadirin dan pendengar, sama Sanggar Seni Bapung Banyuning dan juga Gita Sunari. Kita saksikan Sukreni Gadis Bali. Om Swastiastu. Titiang saking Sekaa Drama Gong, Sanggar Kampung Seni Banyuning, angaturaken kunang carita Sukreni Gadis Bali. Taler kairingin penabuh saking Sanggar Seni Gita Sunari. Inggih. Penonton sinamian sané wangiang titiang, raris nyaksiang pementasan wenginé mangkin. Om Santi, Santi, Santi. Om. Ini pada di polisi sama kaleng-kaleng, motoré. Mu vario, vario, beli mu vario. Pegangan sepéda, terus bisa nyaki. Vario, beli vario, nyicil. Eh, undang-undang kuat sepéda. Kamu ini pada di polisi, ngibel, medai. Tolong. Bagi, bagi, bagi. Sudah boleh. Biasa. Patroli. Kenapa Bapak bersama Ibu ada di sini? Jatuh. Jatuh. Ini ngerana. Nyai sejatiné sing bisa nyai. Begandéngan sing bisa. Sepédané salin. Apa, Kon? Ih, gagah. Mana? Gagah, mana? Ibu Bayangkara baru orang cantik. Bayangkari. Bayangkari. Bayangkara. Bayangkara. Bayang korek. Jegég déwa. Jegég déwa. Ayu, ayu. Jegég déwa. Jegég. Yang orang jegég. Jegég déwa. Cara yuyu déwa. Rambutné berdarah mimi, potongan lembu. Aduh. Korek. Ini jaminan terus selip dan pertandingan jegég. Makanya jadi orang jangan terlalu cemburu. Jangan bangga cemburu nih. Cemburu. Polisi harus tiap saat patroli. Melayani masyarakat, melayani masyarakat. Menjaga keamanan. Nah, ini lagi bareng deh, setan ini. Wah. Ibu, ibu apa kabar maluan? Sing demen lah kuman polisi. Hei. Ada. Kepala bagian. Kepala botak. Sebenarnya saya tidak cinta banget sama Pak Polisi. Cinta pertama, ya? Cinta pertama saya. Bapak Edi Purwati Silitonga. Apa itu? Apa itu? Kepala RRI, kepala RRI keren sekali di udara, tetap di udara. Nyai yang betul dua, Nyai. Yuk. Gini, gini, gini. Duaning tugas dini sing dadi antu werean harus melayani masyarakat, melayani masyarakat. Pokoknya tetap abdikan diri. Ini manjasan. Uli Batavia nih mangkat. I Gusti Made Dusan diangkat sebagai direktur polisi dini, dadi mantri polisi. Mantri polisi. Terjebak banjar. Pasukan Gusti Made Dusan. Jaga keamanan dini, SCTP aman. Aman. Tentram damai. Ini ngomong SCTP. Apa SCTP? Waduh. Waduh. SCTP. Jeneng wilayah nih. S pertama, S. Sida Tapa. Sida Tapa. C, Cempaka. Cempaka. T, Tiga Wasa. Bedawa. Aman, tentram, dan damai di kampung. Untuk wilayah yang dinamakan Gunung. Catukan Gusti Made Dusan ngamung keamanan, tentram, damai, sentosa. Sing ada bani jelema cadang, cecek. Ya, dasar maninya. Uppercut. Tek, ya, seng. Onden nih. Onden nih jalan. Amun anak gedeg, rek, rek. Ya. Man. Anu mungkin aja, anu wajah. Rek. Sementara. Ini pilihan anu makan. Sementara, rek, cek. Sementara. Ayo, ayo, ayo. Sing cemburu. Anak keselam, cek, cek, nah, sebab kuda kurang awaknya, cek, cek, mamak. Tanggung jawab sayap kiri kamu. Sayapnya, berangkat. Nah, ayo. Mama berangkat, berangkat, berangkat. Jangan ada poin, jangan ada lah, ayo berangkat. Berangkat, berangkat, berangkat. Ayo, ayo, ayo berangkat. Sip. Berangkat, berangkat. Ada kuangan, ada kuangan. Apa tuh, apa tuh, apa? Usah ada kuangan, ada dan. Apa tuh? Saya ini ngalahinnya masih acan ngalahin nenek. Hah? Ada ketemu foto penggantinya. Hah? Ada kata-kata sayangnya ini. Oh. Apa kakak ini nih? Malam perpisahan. Kakak ini nih. Apa salah, apa bilang apa? Apa ratusan, saya kata apa? 20, 20. Ratus sedang 5 ribuan dong. Ratusan sedang 5 ribu. Boleh banyak, Pak. Boleh banyak, Pak. Ratusan. Oh. Bisa ribuan. Dulu ada nih. Nah, nih. Ini ratusan. Dan malu nyewa posting sama Nyai. Boyong. Tek lu, tek. Asing petak cicing kuat ngamah nih. Nah, nih, nih. 1 juta, Bapak. Bekelang dini. Melang, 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 melang bisa tuh. Tanggung jawab. Ya, lu, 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 bisa oke pasti hilang. Wih, apa so? Wih, beres. Ngoyong ini, ngoyong. Dia beler-beler cuma. Aji pang doakan, apang selamat, apang sukses. Pasti, pasti. Saling, saling. Set. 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 Salam bahagia. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Hei. Pegang, nih. Pegang, nih. Bapak ada ini sepeda ini. Oi. Nyak agung, nyak suéca Widiné, cening majangkepan kelawan Ida. Jadi, cara selepa mantep kepun. Aduh, pesan ing kanungsan. Nyata salah kampung. Ngiring bapa jujuran déwék ini. Sing, sing. Mula yén alih diusul, suba madan pantes. Ampura. Mula seken-seken. Cening nah ada niat lakar ngayah dadi rabi di griya, dadi wang jero. Mula seken ada tenang. Mangda yan bapa dadi napa mamudahan luwak seka apa seka. Enggak terjadi. Bapa, yan udah tresnan tiang. Majeng Ida Gedé, sampunang suba bapa semangat saling. Mula seken kena tiang. Mula seken, Mat, ngayah ka griya, dadi rabi, dadi wang jero di griya. Mih, ibarat. Omongan jani hang ayu bagia kena bapané. Yén amun kéto. Kéwala ada Manian, dumadak suéca bangé. Cening kayu lantas ngayah, dadi wang jero di puri. Wah, jani bapa mesti cekek, cening. Cening sing kuat, abane mati sangka. Cening solah, mati sing pernah apa. Yén ngidang pang kesamat jenengake, né marang aku. Jegég di rumah. Nanging ayu pulang. Baik, jegég. Bapa, niki pesangan sampun nyumbungan padéwékan tiang. Sing ada di sini. Hah? Kaen cening mesu mai ngajak Ida, Ida Gedé Suwarta, kaen mesu mai lakar nganten. Bapa, yén tunduk sumati. Bu. Sinambak tiang. Misalnya. Bin asasi. Bin asasi. Aduh, nah, gimana gini, nah? Ada raos sarat bangku di sini. Jelé ulian pianak, ngelak ulian pianak. Manian yén suba dadi rabi ngayah di griya. Jelé laksana senengé di kayang ke bapa ngoyong di manggis, kesambat jelé kesebut. Nyambut rayane. Kéwala yén luwih melah pakesan cening griya, ngayah itu dadi wakil. Kayang labuh emas, bangén rasan, batil liang, kesetusuan, nyama berayan ini. Man, ini nabulah diri. Sakéwala Bapa. Man. Ané jani, ada sing Ada pamidih ceningé tekén Bapa. Apa kéwala bisa cening orahang? Yén amoné suba, bajang tiang. Kanti lantas tiang lakar ngalih. Sakéwala Bapa. Kantek jani tiang kondén taén ka sisip mémén tiang. Bapa, yén dadi tiang ini Bapa. Mangda sida mémén tiang ida saé, rikala tiang majangkepan. Tuhan tong pilih tiang. Wanu cening nyaman, mémén cening. Cening rumasan ngukurin sakit ati Bapa. Bapa, suud cening ngampunang mémén. Kéwala, Pa. Malekesan keneh tiangé nawang mémén tiangé. Boleh panumaya. Cening lakar nawang yén makan mémén. Sing sida Bapa ngraosang kamengan jani. Ampura. Bapa. Yén mula wantah. Kalau lamun. Tumanduk ampurayang padéwékan tiangé. Sangkaning titiang, Gubernur Nunir sakit ati Bapa. Yén dadi Bapa, cening pang sing bareng ngrasang sakit ati Bapa. Tepang pang Bapa yén dadi ngrasang. Cening sing jaga gawang bukan. Duh, cening jaga Bapa. Ampurayang Bapa. Bisa jadi semangat mengelik gitu. Jadi lakar majalan kaki, jangan ngelik. Jadi kamu nanti. Yang paling kebeleleng, oh, jelas, silakan. Bisa jadi kamu. Yén bayu cening kebeleleng, cening lakar nasi. Pasti ke Bapa lakar bareng ngangget ke griya. Cening juga bangun kan. Jangan yang kebener. Yang bangun itu lakar ngangget. Kenapa? Kira-kira itu sebab apa semangat saya? Ini ada yang mesti sampai Bapa. Bapa jani sing ngidang marang cening kebeleleng. Bapa nu ada perkara. Nah, untuk tanah cening, tanah Bapa ni buat pemerintahan. Kuningan, tekén Ida Gedé, kuningan, warsané jani. Sing sida pacang katanganin. Warsané kaya lakar, lakar pelan-pelan. Oke, dokter. Nah, ya, gitu, ya, lakar ngaturin ini. Jadi, jadi kau berjalan. Jadi, seperti yang lakar pamit. Berokat kaki-kaki, Bu. dumadak. Napi sané napi, mangda sida majangkepan ipun pianak titiang sareng ibu, sareng Ida Gedé Suami. Ning, lautang pedadaman nang jati, ning. Apa, apa, apa? Kojang, kojang, awaké sakit polongané. Ada kata ada balik, Bang. Agak ada balik. Agak kasih undangan aja RRI ini, kasih undangan aja RRI ini, itu jumlah macam apa? Pelih ban ngabedas, lakar masekolah, tas méméné makan apa? Jangan malu. Intipin malu bekel méméné. Srep. Agi misi cécék. Bikin yang cécék sing nambah honor, cai. Wih, si hadiah. Ini memang lainnya kalau abang ada apa-apa nih. Nah, ntar bagi-bagi hadiah malu nih. Sekonden mulai pin drama nih. Papat nambah hadiah nih. Oh. Sing ada lemu baris sareng lain. Tapi RRI-nya mang nih. IDC, IDC, menék malu, mana, mana dia? Menék. Untuk anak-anak, remaja, dewasa tadi. Yang penting kita mulih aja. Aja nanti awaké nggak tahu mulih nih, anak. Ané asam urat 13 sih, menék. Kurang ewang, bandingan jalan ini. Panitiané repot, ya. Ada, ada, dulu, dulu, dulu. Nanti, nih, nih, nih. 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 Nah. Ini apa, nih? Ya. Ayo, ayo. Beli jasa, Le. Pak Yuni, pe waktuné mana aja, oh. 50 tuh. Dia nggak mau. Dia nggak mau. Ayo, nggak mau. 50 nih, nggak mau. Oyong malu. Kalih papat, kalih papat. Dia nggak bencong, eh. Dia nggak bencong. Panak, eh, eh. Ya udah, oke. Pindah, pindah, pindah. Né mara cara meli salak. Meli méméné bakat panakné masih. Ini dah dua nyapa ngadiah awaké. Ese, ese, ese. Ini aku, ini aku, ini aku. Ini ada nih. Usmang. Usmang uli dija? Uli Udayana. Uli dija? Di bapa, tapi ngadan Banyuning. Bapa. Oh, bapané ya ajak gini, masih mas palanan ya. Satu kata ini ajak terus. Uli Kusbang malu nah. Nah, jawab pertanyaan Beli Tuti. Nah. Ngapa caca dadua? Dija abesik, belianga begitu. Oké, tianga dadua, makita ada nak ngembang ini, ada lima. Aku tuh Kusbang aja tuh. Dadua, benar berarti. Apa pertanyaannya? Satu. Kusbang ngelah caca dadua. Bagi tiang abesik, makita belianga bin dadua, bagi tiang lelima, makita banjarané ada nak ngelah gaé itu bin idih bin aing ke. Makita bapané narang kopi sama ngelah dadua, aku tuh Kusbang ngelah caca. Gue dadua ya, Om. Oh, ya. Kok dia ngomong makasih? Ngomong apa? Iya. Karet, karet, karet. Kéngkén ngenang-ngenang. Hei. Dia bakal. Wih, manisan dia bakal anu. Bulan pitung ini sesek sing pelan-pelan. Tuh. Waktu ini aku mau pertanyaan aku di Banyu ini. Tambah-tambahan lu. Ingat ikut samping ini, ingat. Ingat, nah, kata masih ingat, jadi main lah pertanyaan itu. Ada samping melihat angin, ini ikut samping nih. Ori, salah. Nah, ini mara pernah badur sound nih. Boleh ngomong makasih udah RRI. Makasih RRI. Kuwi baju muani bapané lakar rame. Ini hasil perselingkuhan kita ya. Iya, iya, iya. Pengen mana dia? Iya, ada. Nah, ini lah pertanyaan ada nih. Ini ada bupati nih. Aku Surajana, ini jani ani kelas paling pertama, paling pertama. Ini, oh, dijawab malu, awaknya kena jawab, awaknya kurang ajar. Nah, ada presiden, ada presiden. Ini ada presiden ini. Yang presiden Indonesia, presiden suarganya ada. Itu langsung jawab. Presiden suarga. Yang suratmu, nah, boleh, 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 boleh. Panake, Bang, sih, ada membungkus, panake, Bang. Ben susu isi tuh. Dan malu. Sakit, sakit polongané. Lakar nganggur jani kadi warung di negari. Pang belikan mabelanja, mabekel ya uli jumah. Lakar beli nasi itu pang idang kuah-kuah saja beli itu ngapa nasi uli jumah. Pang belikan pengeluarané. Ngojek nih, ngojek uli Bindeng Dalem, ngojek lakar nganggur ke, siapa tadi tuh? Ke Bingin Banjar, lalu masuk nih di Buleleng. Nyewa tukang ojek. Wih, ngalih tukang ojek ya. Pak, jangan lakar ngojek ya nih. Jur, lakar masuk, tapi lewat nih. Oh, masuk. Bolos, Pak. Itu cai bolos, lakar nganggur ke Bingin Banjar di warung nih negari. Udah bayar, Pak? Kadang-kadang 100.000. Wih, nah, atau aja nggak Bingin Banjar. Oke, dia menek, dia jalan keren. Terus itu yang itu perempatan meneng. Wih, nah, pertigaan belok kiri, terus ada gang sini, terus belok kanan. Begitu pertigaan dua kali, belok 1.000, paeng kita kali. Éngkén kuangan, ke bank tambahin ke 20.000. Gue bengong, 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 bagaimana deh? Kéngkén kuangan 120, tambahin dari 50, tang kéngkén tadi, tadi siswa nih, tambahin 50, 170 mana ongkos Cicing adi ngeling tambahin bulu-bulu. Takonin, adi ngeling kuangan. Sing, Tut. Icang sing tawang jalan mulih tadi. Tut, jalan mulih sing tawang icang kéné. Cai duni ke pertigaan, belok kanan, belok kiri. Perempatan mereka jeruk cokak mesti nanya kan. Jadi icang mulih icang. Aduh. Minab tukang ojek kéné, nu training boleh. Mendak cai punya ngeling jani awaké ngojek. Ongkos 170 cang, Bang. Atuang yang isi mulih. Wih, lain tadi tukang ojek ya. Mana ongkos 170 berarti mau balik modal ya. Atuang langsung mulih ngeces. Isi tuh menek cang, isi nang dalem menek, oh, isi nang dalem atuang. Ya bener kan isi nang dalem. Wah, ongkos 170. Padahal bisa sedikit. Ragat urusan deh. Ngalih tukang ojek dulu sih. Nah, Man, tukang ojek, tukang ojek lu, kudu masih ojek ke pingin banyak. Kalau daerah pingin banyak, pasti kesasar sih. Aku bilang, aku nggak tahu boleh nih. Kalau daerah pingin banyak, beuh, paman melincah di daerah Buleleng, kalau itu pingin banyak, bayangkan di jalan, paman diranjang lincah. Promosi zaman itu. Tuh tadi tukang ojek mesti promosi diranjang. Kudu ongkosé, Man, 100.000 apa sih? Oke, Man, menék. Ya menék, cang. Ya berangkat langsung ke pingin bayah. Bayah cang 50. Adi 50, Tut. Man, kuda tuh bayah, Man. 100 besik. Man, jani jak kuda menék? Jak dua. Boya jak dua menék berarti cang 50, mamang 50. Pada-pada 50 bayah. Kuda dah ada 100, Tut. Boleh lah kan, saya nak boleh. Terancang belum ajak dia belum sing nawang. Ampun, tu malu dulu. Apa dia tu malu aku ni dah jam tengah. Di lampu warung ni tengah hari. Niki perkenalkan niki, niki semeton tiang modél di puskesmas. Niki dadi modél di buruk. Kadang-kadang hari Minggu dadi modél masih modél cacingan. Eh, nyén cai? Wih, adi cai-cai. Eh, Gusti né, Gusti. Adi macai-cai ngajak Gusti. Oh, cai Gusti. Ada. Adi buat isi cai, eh. Aduh, Gustut né, Gustut, Gusti Ketut. Mamang té cai-cai jak Gusti. Oh, saya tadi mau cai-cai, cai gitu. Pak. Man, ini mana? Yén Maman macai-cai jak cang, tuh sing masalah, Man. Sakéwala ada yang mitis dadi cang nih, Man. Sing terima ya, Man. Maman cai-cai jak lah. Wéh, gawat dén cai tuh. Wéh. Ampura, Maman sat. Betaén basang mamané misi umah minimalis. Apa? Betaén basang mamané misi umah minimalis. Konén, Jil? Mau konén taén semén amat, Man. Kokoh tak tertandingi basangé. Wéh, cai ngéngkéning main cai. Wih, tingalin aja penampilané. Té gelah lakar nganggur jadi ngangguré di negari. Oh, cai lakar nganggur mai. Wéh, cai-cai. Man, aduh, Gusti né, Gusti. Né di Buleleng sing mangguh kéto né lemah. Oh, lamun cai di Gianyar cai madraman mara mangguh. Ada anu. Ini ya ciri khas budaya lo. Berarti Maman sing masekolah bunguté. Oh, cai. Eh, wéh, cai, cai. Ah, kasedot bungut mamané, Nan. Oh, Gusti. Nggih, Gusti. Gusti masekolah. Masekolah, Gusti. Oh, Gusti ada sing masekolah ya? Bolos. Bolos, Gusti. Né madan murid sakti. Apa sakti? SAKTI, sakti. Semengan ada kéwala tengai ilang. Ini kan generasi muda nih. Cai sing nawang, cai. Wéh, cai-cai. Gusti, Man, Maman. Maman gedeg nih, Maman, Maman gedeg nih. Tinggalin mata Maman barak. Oyong, Man. Tinggalin. Konden selem ilang, Man. Ya, tapi selem ilang, mana galak ada nih, Man. Ini kecamatan ini. Lah ngomong, lah ngomong, jangan kalian, cai. Cai sing nawang, cai. Man. Sing nawang, cai, pendidikan tuh mahal. Pendidikan tuh penting. Cai sing nawang, ini bapak jadi rumah. Hah? Banting tulang tuh, ada pipis, apa ngidang, bang cai. Apa ngidang, apa cai bermanfaat bagi negara dan bangsa. Ngangkat ngéngkén bedik harkat martabat keluarga cainé. Hah? Bolos mak kéné cai. Kéto ajaran cai sekolah. Ah, mémén cai, bapan cai kéto aja. Lah, pelih ngalih musuh, pelih. Man. Apa Maman cai? Maman bilang sekolah. Sing sekolah ngerepet muting ajaib. Oh, ya, ya, ya. Jangan lihat orang itu berbicara, tetapi dengarkan dan manfaatnya dan maknanya itu resapkan di hati dan di otak. Wih. Mengerti cai? Ada masih gugu jelema sing sekolah. Eh, nah, jangan melalui cai. Oke, Man. Anak kalian mau buka, eh? Pas. Dagang pada mau buka. Yang paling malu nih. Mak antrian nomor 1. Ah. Paling malu nih, mana mesin dagangnya? Nah, cai lah kan nganggur ini. Oh. Sekoné nganggur cai. Oh. Maman gede tulung ya cai. Oke. Maman sawiré dini dadi tukang tampas céléng. Oh. Timpal mamané ané ngejuk céléng sing ada, dadi cai idin tulung Maman. Ngejuk céléng di Glogori. Man, sepatu, Man. Ngapa tas, Man? Baju mecelep isi sabuk lakar masekolah né, Man. Lu ngajuk céléng, Maman ajak ti Maman sing nongol. Cai mai lakar masekolah apa nganggur? Nganggur, Man. Gue jangan nganggur, tulungin malu Maman ngejuk céléng. Nah, wis suwet gegaan Mamané, cai dadi nganggur. Engkén. Man, sing dadi nyanan nanti ngejuk céléng. Jani kéné, jak bos Mamané. Sawiré bet lah nanti lah. Apa mau dagang? Dia cengker sing beli bé céléng, sing lakar beli kopi dan ini. Betelah kopinya, wes sing ada bé céléng, sing ada kopi lah, kéto di warungnya. Matan Mamané not nak enten kopi. Kopi ngelah gaé, teman. Nah, ceritanya sing ada dulu, nah. Si ceritané. Si ceritané, ceritanya jani Maman ngidih tulung ajak cai. Barengin Maman ngejuk céléng. Sajan, ini sing mangga jani lo. Maman, puji ya, cai, cai, Man. Kenapa? Dalem ada nulis nih, Man. Nah, pedalem, nah. Ya Allah! Aduh, pada ngejuk céléngnya. Eh, ini mana ya? Ya, Bang. Né pada bagus gini nenek-nenek. Adi patuh gati, kuning tuna adi sing ngejuk céléng, ah. Sing dagang-dagangan, dagangan kelas begelah. Pesenannya liu gati. Eh, lain juk céléng, eh. Oh, oh, ngerepet, bungut ngerepet. Lah, lah, adi, adi, ada awaké orang ngebungut. Yang marah ya, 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 gitu. Weh, oh, gini, ini masalahnya, Bang. Kakak. Ya, ya. Sudah ngejuk céléng, gitu ya, Bebe. Nah. Pasti bacanya sing ada, izin ya, ada keperluan, sawiré, cekné manakan, sing tidak ke barang ngejuk. Eh. Eh, Gusti. Eh. Oh, saja. Ada sing ada, wih. Ada sing ada. Sing enggak. Nah, jadi mémé orang. Pak Gusti, Bapak tahu. Gusti, angkat kaki Bapak kami. Open tadi ngajak céléng malu. Ada kejangar, kejengkel, dagangan, belang, kejang, bebesen. Eh, ngalih? Supaya jadi nak tunggu bapak-bapak kang awaké. Yé! Ada makejang wanen-wanen kakinya. Ada ini tua-tua pakai bapak kang awaké kayak ada tinggal lagi nih, udah sendiri lagi. Yé! Kajang selempong, Ini bapak kang kajang macam bosnya makan awaké. Wah, wah, rasanya kan. Eh, kecewa lagi udah. Eh, ngalih majalan kajang selempong, Mas. Dan sehingga itu bang nganggur main. Benar. Bang nganggur. Dia main nganggur. Ganti, dia medali, dia. Ini kali. Ya, ini tak tahu kan nyari panaknya. Jalan ke baju lalu céléngnya. Bang. Ngalih. Coba nih céléngnya, bisa ngerti ya ini kali. Itu. Oh, ah, main aja dulu, Mama. Jalan, ngalih, kok. Neng negari, Neng. Kalau lagi makan, Neng, gimana? Apa dah itu maksud negari? Ada, Nenek. Apa, apa? Aduh, tekan jalan, jalan, aduh. Neng, eh, Nenek, ada jualan jeneng sakal gini, gini, gini. Nah, kadang sing nah. Tuh, méméné kenapa sih? Nak nu meseh kauk-kauk. Gua juga meseh, bangunnya kejadian ini. Kejadian kamu malu kepekan. Iya, dia kepekan. Bener, jelas, gua dagangan méméné. Eh, madem. Yén saja téh tiang jegég, Méo. Kemudian men Ida Gedé Swamba, sing taén nyak tekén tiang. Sing taén terus tekén tiang. Ratu, niki dumun, ngwedang dumun ajebos manten. Jati nika, ngwedang dumun ngwedang. Manian yang dilakas singgah ini. Mapang mara jati sun ngwedang di griya. Ih, Ratu, mangkin dumun Ratu nggih. Rayu, rayu, rayu. Ini mémé né. Mémé sing ngadu-ngadu. Ih, mémé ngadu-ngadu. Nih, jani sosok. Oyot. Wih, cek cek waé, cek cek waé. Ratu, ini gedé banget. Langsung deh. Ratu. Pangpung ternyata bakat pangpung. Ayo, tes. Sing apa sing misi saung, sing misi saung. Ada bakat tetok mémé yanan. Negari. Negari. Negari adi, ayo mau goreng ya nih. Cara mau goreng ya, si Pak Negari ini. Jadi, wén pelih bakat jelo. Bangkung bakat jelo. Ampura masih mé, mémé bakat orang bangkung. Itu kunci deh. Kamu ke puskesmas aku dah. Puskesmas aku. Puskesmas aku dah. Ampura, Ratu, mriki nuwun séda, Ratu. Negari. Napi, Ratu? Paling melah jani Negari masalin, Ratu. Dados kénten, Ratu? Tuk kamene udah saya kucit. Ya, Mémé. Mémé, itu masih Negari. Ada jani tiang serjatian. Pang sing tiang sampun kapan. Nggih, Ratu, alon-alon, Ratu. Mé, ya, masalin mamalu, nah, buku tencel. Mé, kataya malu, Bang Jegeg, gue. Mama ngatin milu makinit. Cai telepon Mama. Sorry, Man, pelajar masalahné sing biasa ngajak céléng. Melah makané ngenang taliné, yén Maman sing nyak melah ngenang tali kan. Sing makenyang ketilit ada. Dan goloké nih. Ada lagi. Dan itu sekolah ini. Eh, coba, coba, Pak. Eh, dia nggak ketemu. Hah? Jadi nggak pulang ini. Wih, ini jadi ada céléng nih. Oh, ada céléng, kuih, kuih, dan. Hah? Cai dasné naké? Adi mah cai, Maman naké? Oh, Maman dasné, Gusti batisné. Adi dasné kelésan. Angkat taksi, tinggalin dah. Angkat taksi, tinggalin. Oi. Jangan, jangan. Gue sedang berlalu. Oke, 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 oke. Aduh, bro. Oke, ini kan, oke. Eh. Dan kelas, ini kelas. Eh, tulungé, jemakang wadah gedé, awaké kena apa céléng jadi. Eh, Maman, ini kelas kéné non. Ngoyong, saya bantu tadi céléng nih, ngoyong. Adi awaké lah kepéng céléng. Bang, bang, urusan, urusan, Maman itu, Bang Maman, kenapa? Hei. Eh, Man. Awaké sing nget mara. Mekékéh né ngejuk céléng né. Yang cai Maman-Maman. Polisi not kunci. Né mara. Polisi kurang gizi ya tadi. Wah, dia pulas kan, panak, dia ada puskesmas, kan? Dia cai nyampang. Polisi. Ngoyong. Déwa kaki. Hei, deh, deh, celak céné deh, celak céné. Er. Télénan. Ayo, demen sih, ngaduk-ngaduk, demen sih. Oh, oh. Ada lembrong malu, Mas. Awan, ngoyong, cai ngoyong. Nyai, cai udah nambah céléng. Ini betakon nyai, cai udah nambah céléng. Bos awak ini udah. Oh, bos ini. Awang cai. Again. Gelas surat izin terus cai. Kok ini, makin siang. Ngoyong dia lagi celak, cintip kone. Apa kata kau? Gelas surat izin, bos cai ini lah. Oh, lah nambah céléng apa izin? Padahal. Aduh, nambah céléng, Bang, izin, nah. Izin, izin. Kenapa? Eh, kakak kui, kakak kui. Mesin nawang, Cang. Coba jadi. Cang, apa bisa ada tambah céléng ini? Lah, bos cai ini juga. Tuh, di belakang. Oke. Lalu, lalu. Ah. Ah. Ada. Eh. Apa lima céléngé? Apa lima? Apa lima céléngé? Wah, ini ada céléng. Oh, di mana apa céléng? Aduh, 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 aduh. Eh, adi cai sing maan nampah céléng. Oh, oh, adi apa cai? Oh, adi cai, cai itu mana? Hah? Adi apa cai? Hei, polisi deh, polisi. Wah, adi kéné obat polisi. Wah. Ya, ampun. Tadi polisi. Hei, ini kamu. Yang kan? Nawang undang-undang peternakan ini. Lamun anak nampah céléng, mesti ngelah izin. Eh, ada awaknya kok ngelah izin, apanya? Yén mémé nampah céléng sing ngelah izin, paling gedé 10 tahun mémé tahan. Melanggar undang-undang peternakan. Aduh, undang-undang peternakan. Eh, bener, saya salah, kan? Salah. Nah, awaknya udah nampah. Bapak Komandan, yuk. Eh, laporan. Eh, cepat anak tu. Bos. Paling marah. Siap. Laporan. Ya. Langgar undang-undang. Pelanggaran. Weh. Duh, jangan ya. Stop, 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 stop. Mémé, mémé negara. Mémé negara. Mémé, mémé negara. Puniki sampun dagang remang-remang. Ané terkenal ngadep nasi paling murah. Nasi satu porsi 5.000. 5.000. Sate 14. Sate 14. Ulukan. Lawar. Lawar, jengkol. Kongos. Nih. Nih. Langgar undang-undang. Menang pacaran tuh. Tanpa surat izin. Melanggar undang-undang peternakan. Negara. Kalau adi bani mémé nampah céléng sing nampah izin. Undang-undang. Ujang cang ngorahin, cang mau luar sing mai izin, cang. Indah-indah cang luar sing mai izin, cang. Izin, kena. Wan nyainé. Cang nawang kéto-kéto, cang. Tangkap. Ya, tangkap. Setiap orang yang nampah céléng, kucit, kambing, sing nganggon izin, tangkap. Borgol. Orang siapa melanggar undang-undang peternakan, tangkap, hukuman 10 tahun. Ya, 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 ya. Tenang. Ayo, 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 ayo. Mémé kenapa, Mémé? Terus kenapa, terus? Langsung Mémé aja kamu. Di penjara. Jadi yang kali ini boleh, Mé. Nah, Mé. Iya, Mé. Jatuh. Benar. Di Jogja, Mé. Mé, Mé, ya, Pak, ya. Polisi, polisi. Benar. Yang ada Pak Ujang, yang ada itu. Mé, Mé, kalau. Engkén. Ini lagi jaga. Panak kan engkén. Nih, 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 nih. Nih. Panak mémé nih. Benar. Ini ada nih. Iya, negari. Negari. Benar. Negari. Ayo. Ya, nak mémé nih kerja kan, kerja panakné sawah, ya. Bapak. Jangan mémé takut sih ketahan. Tangkap mémé lagi ngoyong deh. Tangkap. Ya, ada apa? Adi barang nyepak, Cai. Lu nangkep. Begalan, Pak. Hah? Begalan, Pak. Negara. Apa nanti nih? Jalan. Jalan, Beleng. Penjara 10 tahun. Eh, jangan takut, jangan. Aduh, Déwa Ratu. Déwa Ratu Agung. Agung Déwa Ratu. Jadi, pas. Déwa Ratu Agung, Agung Déwa Ratu. Jangan, jangan, jangan. Eh, Negari. Yang manis, yang manis. Kopi tipis. Gula manis. Aduh, Déwa Ratu. Déwa Ratu, aduh. Déwa Ratu. Bapak, Bapak polisi. Ada. Sampun rayu, jangan-jangan. Sampun rayu, Pak. Nyai matahan, Nyai. Ya, takut, takut, takut. Kamu coba rayu, Nyai matahan, ya. Pas. Ya. Coba borgol, borgol. Aduh, aduh, aduh. Duduk manis, Déwa, duduk manis. Aduh, Déwa Ratu, aduh, Déwa Ratu, aduh. Aduh, aduh. Nyoh, dingin bajai jak Beleleng. Pak, sampunang nika tangkep mémén tiangé, Pak. Siap, Komandan. Ya. Kenapa? Bapak sebagai penegak hukum. Nah. Bapak yang menjalankan hukum. Nah. Hukum harus dijalankan dengan tegak lurus dan seadil-adilnya. Mama, mama, duduk. Ayo, ayo, ayo. Pas. Biar.